Talamai ki he pongipongi ni, fakamāfanaʻi hotau loto, ko e hiva mālie taha pē eni. Sene ni, mālō ʻaupito ē. Mālie, mālie hiva. Testing, testing. Mou kātaki ko e anga pē ia foki. I was guilty, but nothing to say. And they were coming to take me instead. And then a voice from heaven was heard that said, "Let him go and take me instead." I should have been crucified. I should have suffered and died. I should have hung on the cross in his place. But Jesus, God's Son, took my place. Out from the thorns that stick in his side. Oh, and the pain that should have been mine. Those crushing days were meant for me. Yet Christ took them and he set me go free. I should have been crucified. I should have suffered Tau fakamālō kia Liueli he hiva mālie kuo nau ʻomai maʻa kitautolu he pongipongi ko eni. ʻOatu e fakaafe ki he taha kotoa pē, kātaki fakamolemole, punou hifo fofonga, kau takimuʻa ʻi he lotu maʻa kitautolu he ʻaho ko eni. Tamai Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻI he ʻaho fakakoloa ko eni, kuo ke tānaki mai kimautolu mei he feituʻu kehekehe ʻo e fonua lahi ko eni, ʻo aʻu atu ki he ngaahi kaungāʻapi ʻo ʻAositelēlia ke mau ʻi heni, fakafoki ʻa e lāngilangi mo e fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻi he tauhi kuo ke fai, pea ʻoku mau lave ʻiloa ko e ʻaho ko eni, ko ʻemau fakamanatua ʻa e ʻapiako naʻa ke ʻave kimautolu ki ai, pea ko e ʻaho ko eni, ko e ngaahi ola ngāue ʻo e ʻapiako ko eni, ʻoku mau fehaʻaki ai he ʻaho ko eni. Tamai Māfimafi, mau fakamālō ki he ʻAfiona ʻi hoʻo tataki. Lahi e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau hē ai, lahi e ngaahi faingataʻa naʻe totonu ke ne ʻave ai ʻemau ngaahi moʻui, ka mau fakamālō he ko e ʻAfiona ʻoku tokaimaʻananga ʻa e meʻa kotoa pē. Tamai Māfimafi, he ʻaho ko eni ʻoku mau hanga atu ki he ʻAfiona. Kuo ke ʻafio mai ʻi he taha kotoa pē ʻoku ʻi heni naʻa nau fou atu ʻi he Kolisi Piula. Taumuʻa e kolisi, teuteuʻi kimautolu ki he moʻui ko eni, pea mau hanga atu ki he moʻui ʻoku ʻamanaki ke ke hāʻele mai ʻaki ʻa kimautolu. Tamai Māfimafi, kuo ke ʻafio mai ki he fānau ako naʻe ʻi he Kolisi Piula. ʻOku ʻi ai e kau tangataʻeiki faifekau, ʻoku ʻi ai e kau toketā, ʻoku ʻi ai e kau neesi, ʻoku ʻi ai e kau tuʻu māʻolunga ʻi he siasi ʻo e ʻAfiona, ko e ʻuhinga pē ko hoʻo tataki. Hala ʻatā ke ʻi ai ha tonu ʻemau fakafeangai ki he ʻAfiona, ka ko hoʻo tauhi, ko e ʻuhinga ke mau ʻaonga. Tamai Māfimafi, mau lave ʻiloa, ʻe lava pē he ʻAfiona ia ke ke fakakakato hoʻo ngāue ʻi he māmani ko eni. Ka mau fakamālō hoʻo fakakau mai ʻa kimautolu ke mau kau atu ʻi he tala e pōpoaki ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku mau houngaʻia, pea mau fiefia ai. Tamai Māfimafi, ko ʻemau tangataʻeiki faifekau eni, ko e tokotaha pē eni naʻe hū atu ʻi he Kolisi Piula. Kuo ne hoko ia ko e tangataʻeiki faifekau ʻi he ʻaho ko eni. ʻAmanaki eni ʻe ʻomai homau tataki ʻi he ʻaho ko eni. Tamai Māfimafi, tāpuekina ange ia mo e siʻi ngāue ʻoku ne fai. Hoko ia ko ha lea, pea ʻikai ke ngata ai, ko ha taha ke ne ʻoatu ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo kau mai ai. Tamai Māfimafi, ho Laumālie ke ne ʻōʻōfaki ʻaki kimautolu ke tatau ʻemau tānaki pea mo e tūtuuʻi ʻo e ʻaho ko eni. Fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē. ʻOku ʻikai ke mau ʻi heni ʻo pehē kuo mau lava lelei ha meʻa, ka ko ʻemau falala kakato ki he ʻAfiona, he ʻoku ke ui mai pē ʻa kimautolu ke mau haʻu ki he ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakamālō. Tāpuekina ʻa kimautolu kātoa he ʻaho ni. Pea ke hanga ʻo tuku hifo ho Laumālie ke nofoʻia ʻa kimautolu. Pea ka ʻi ai haʻamau mātuku mei he ʻapi ko eni, ʻi he ʻaho ko eni, Tamai Māfimafi, ke mau mātuku, pea mau fiefia, pea mau pehē, naʻa tau nofo, pea naʻa tau ʻi heni pea mo Sihova ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Mau kole hake ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. Sai, kimuʻa pē ke tau fanongo ki he tangata malanga ʻo e ʻaho, Reverend Tanginoa Fifita, ʻoku ou toe fakaafeʻi atu e kau hiva ko ia ʻa Liueli, ke nau lava mai ʻo fai haʻatau hiva pea te tau toki hoko leva ki heʻetau taimi malanga. Mālō ʻaupito. Fakamālō ki he faingamālie ko eni, ʻoku ou tui pē Liueli ko ʻetau ʻaho hoko ʻe ʻai foʻi vahe nima ke tau fanongo atu ki ai. Mālō, ka neongo ko ia, ʻoku ou fakamālō ʻi he maʻu taimi ko eni ke u fakafofonga atu ʻa e lau ʻo ʻetau folofola ki he pongipongi ko eni. ʻA ia ko e folofola he pongipongi ko eni ʻoku hā ia ʻi he tohi ʻa Lea Fakatātā vahe 3, ʻa ia te u kamata hono lau mei he veesi ʻuluaki ki he veesi hono 8. Lea Fakatātā vahe 3, veesi ʻuluaki ki hono 8 ʻo e veesi. ʻE hoku foha, ʻoua naʻa fakangaloʻi ʻa ʻeku fono, ka ke tauhi ʻe ho loto ʻa ʻeku ngaahi fekau. He koeʻuhi ʻe fakalahi ʻaki ia kiate koe ʻa e ngaahi ʻaho lōloa, mo e moʻui fuoloa, pea mo e melino. Ke ʻoua naʻa mahuʻi ʻiate koe ʻa e manavaʻofa mo e moʻoni, nonoʻo ia ki ho kia, tohi ia ki ho kakano ʻo ho loto. Ko ia te ke ʻilo ai ʻa e lelei, pea ʻe tāpuekina koe ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua pea mo e tangata. Falala kia Sihova ʻaki ho loto kotoa, pea ʻoua naʻa ke faʻaki ki ho poto ʻoʻou. Veesi 6, ke ke fakaongoongo kiate ia ʻi ho hala kotoa pē, pea ʻe fakatonutonu ʻe ia ho ngaahi ʻalunga. ʻOua naʻa ke pehē ʻi ho mata ʻoʻou, ʻoku ke poto, ʻikai ʻaupito. Ka ke manavahē kia Sihova, pea tafoki mei he kovi. Veesi hono 8. ʻE hoko ia ko e moʻui ki ho pito, mo e uho ki ho ngaahi hui. Ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina ʻa e lau ʻo ʻene folofola ʻi he pongipongi ko eni. Mālō. God is good. All the time. Lelei ʻa e ʻOtua, maʻu ai pē. Toko fā pē ia ʻoku lea mai, toko ono. Ko e haku mo ʻita mo toe mālō he Bronco ʻaneafi. ʻAi fakataha, ʻai fakaʻosi, ʻai ke ngali sene. God is good. All the time. Lelei ʻa e ʻOtua. Maʻu ai pē. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. ʻAi fakatapu. ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau haohaoa ʻi he houa ko eni. Tamai, ʻAlo mo e Laumālie. Ko e tolu ni ʻoku taha. Pea ʻoku ʻi heni hotau ʻaho. ʻOku tau ongoʻi e māfana, ʻe lave mai ʻa e ʻEiki kiate kitautolu ʻi he houa ko eni. ʻAi fakatapu atu eni ki he houʻeiki, haʻa matāpule. Fakatapu atu eni ki he Palesiteni, Tokoni Palesiteni ʻe South Pacific Division, Maveni Kaufono, fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻetau kau fakataha. Kau fakataha foki eni mo e faifekau, Fini Teaupa. Pea ka tangikina, ka mai Palesiteni mālōlō ʻe Siasi Tonga Niue mo Mission, Manu Latu. ʻOku houʻeikisia he ʻaho ni, pea ʻoku tau ʻilo ʻoku tau kau fakataha mo e ʻEiki he houa ko eni. ʻOku ou lau tāpuaki he houa ko eni, ʻa ʻeku lavenga monū mo tāpuaki he houa ko eni. ʻAi foki fakatapu kia Paula, ʻoku ou ʻilo ko e meʻa ni ʻoku ʻalu he ngalu ʻea, ʻalu he ngalu ope, māmani kotoa pē. Mālō e kei maʻu ivi ke fai ʻetau ngāue ʻa e mīsini ni. ʻOku ou lau ia ko e monūʻia ke u kau ai he houa ko eni, ʻetau malanga fakaʻeiki ʻoku fai. Ko e māhina kuo ʻosi, ʻoku fatongia hifo ʻoku misi kolo mai e tokotaha ko eni. Ko Sefe ko e hingoa ko e Pelikani ʻEsau. Māhina kuo ʻosi ia. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻikai ke faʻa telefoni ange faifekau, ka ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi ai e meʻa lahi ʻoku hoko. He ko e motuʻa ni foki ʻoku ou ʻilo mutu. ʻOku pehē ni ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi he meʻa taha e fāmili. Pea u tā mai leva. Pehē mai faifekau, Tanginoa, haʻu ʻo malanga he ʻaho ʻo e kolisi ʻi Senē. Tau pehē pē ko Senē, ko Senē lahi, ē? Au ko pehē, au ke u ʻalu atu ke malanga e kolisi. Pea ko e tali naʻa ku fai kia Pelikani. Kumi atu ha taha ʻoku feʻunga ke ne fai e ngāue. Ko e tali naʻe fai ʻe faifekau. Ko e lafu naʻa ku lea ako ki matala noa tamai. Kapau te tau pehē ke lau ko hai ʻoku sai, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia. Pea naʻa ku tali leva kia Pelikani ia. Te u feinga atu. Te u feinga atu pē ke fai fatongia he ʻoku lelei lahi e tali naʻe fai ʻe Sāmiuela. Sai ange pē ʻa e talangofua ʻi he fanga pulu ko ena ʻoku ke ʻomai ke fai ʻaki e feilaulau. Ko e ʻuhinga ko eni ai. Talangofua ki he fekau ko eni. Pea neongo ko Pelikani ia ko e kiʻi kolisi mui ia, ē? Ka ʻoku ou lau tāpuaki, he ʻoku ou maʻu faingamālie he houa ko eni, ke tau kau fakataha ʻi he folofola ʻa e ʻEiki. Ko e veesi 7, ʻe nounou pē ʻetau malanga, pea ʻikai ke fuʻu lōloa, ʻuhi ʻoku ʻikai ke malanga eni. Hangē pē ʻetau manatu melie ki heʻetau ako, ē? Ko e veesi malanga te u lea atu ai he efiafi ni, ʻoku pehē ʻa e tohi, Lea Fakatātā vahe 3 veesi 4. Vahe 3, veesi 3. Ke ʻoua naʻa mahuʻi ʻiate koe ʻa e manavaʻofa mo e moʻoni, nonoʻo ia ki ho kia, tohi ia ki he kakano ʻa ho loto. Folofola ia. Pea kuo mou taukei folofola, he naʻe namoaʻi kitautolu mei he Kolisi Piula. Ko e mahalo ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi hoku hingoa, ko hoku hingoa ʻasi ko e pasipoti ko Tēvita Tanginoa Fifita. ʻA ia ko Tēvita naʻe ʻuhinga pē, fakahingoa pē ia ki he Kingi Tēvita ʻo ʻIsileli, naʻe tatau hono loto mo e finangalo ʻo e ʻEiki. Pea fika ua leva ko e Tanginoa, ʻa e tangi ko ē ʻa e fefine ʻi he pekia ko ē ʻa Kalaisi, ē? Siʻi tuʻu pē ʻo tanginoa ke ne lava fai ʻa e meʻa. Pea ko ʻene fakaʻosi leva ko e Fifita. Tēvita Tanginoa Fifita, pea ʻoku ou maʻu faingamālie he houa ko eni. ʻOku houʻeikisia e ʻaho ni. Houʻeikisia. ʻOku ʻi heni e palesiteni lahi e siasi. Tau pehē pē ko maua eni kau fononga, ē? Palesiteni. Pea fānau tama ia Piula. Ka ko ʻene siʻi lele mai mei he taina mo e paea, ē? Fakafetaʻi. Heni pea mo Manulātū, ko e palesiteni mālōlō e siasi. Mo heni mo Tangikina, ko e faifekau mo ia, pehē foki kia Fini Teaupa. Faifekau. Pea tau ʻi heni kuo tau kakato kotoa ʻi he folofola ʻa e ʻaho ko eni. Ko e folofola ʻa e ʻaho ko eni ko e toʻo pē ia mei he moto ʻo e ako, teuʻi maʻa e ʻOtua mo Tonga. Pea ko e veesi huluhulu ena ʻe ʻoatu maʻamoutolu. ʻOku tau ʻilo kotoa pē ko e kau taukei folofola kimoutolu, ē? Ka ha meʻa kuo teu, ko e teu ke tuʻuloa. Ka ha meʻa kuo teu, ke taʻengata. Pea ko e teu, ʻuluaki ko e ʻOtua, muʻa ko Tonga. Moʻoni ua pē. Ko e puleʻanga ko e ʻOtua, mo e puleʻanga māmani, tau pehē pē ko māmani. He ko e teuʻi ke fai, ke ngāueʻi, ke ʻaonga. ʻA e teu naʻe fai. Naʻa ku hū ki he, naʻe fāʻeleʻi pē ʻi Tungua, ʻoku ou siʻi lele mai mei ai, ma lele fakataha mai mo e tokoni palesiteni. Pea taʻu 1969, ko e hū ai ki he ako ko eni ʻa e GPS ʻa Havelu. Taʻu 1969 ki he 1971. 71 pea hū leva mei ai ki Mangaia. 72 ki he 74. Mou sio ki he anga e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki. Mei 1975 ʻo leva ki he taʻu 1980 tupu, naʻa ku ʻalu pē ʻosi ʻeku ako mei Piula. Ngataʻanga ʻa Piula, form nima, pea ʻosi. Pea hū ki he ʻapiako ʻe taha, fakalava ki ai e ngaahi ako. Pea ʻosi pē ko ia pea hoko atu ʻa e ʻalu ʻo ngāue. Ka tau sio ki he hanga ʻe he ʻEiki ʻo fokotuʻutuʻu hoʻo moʻui kau kolisi tutuku. Naʻe ʻi ai hano teuʻi kimoutolu ke ke ʻaonga. Pea taimi lahi kuo ngalo e kaveinga folau ia. Kuo ngalo e taumuʻa naʻe teuʻi ai koe. Ko e ʻilo pē ʻe au ko e ʻapongipongi he nima momoko. Ko e hū ki Piula ko e taʻu 12 ia. ʻE faingataʻa, ʻuhi ko e toki mavahe mei ʻapi. Ko e taʻu 12, ʻoku hangē naʻa ku kei fakafalala pē ki he tamai mo e faʻē. ʻOku ʻi ai pē ko e taʻu 12. Ka ko e taimi ia, ko e taimi faingataʻa mo. Kai ʻoku pongipongi ko e foʻi koane. Mālō ka mate foʻi koane, ē? Kai hoʻatā. Ko e kāpisi pea mo e kumala. Kai e fuʻu toko 200, kapai kae ua. Kai efiafi ko e meʻa tatau pē ko e supu. Kapai kae ua, kai kotoa e fuʻu kolisi. Mākona pē mākona. Mākona pē ia. ʻIkai ke hanu ha taha ia. ʻUhi ko hono teuʻi maʻa e ʻOtua pea mo Tonga. Hū ki he ako, fiefia pē naʻa ʻikai ke ʻuluaki pe muimui ka naʻa ku ʻi loto pē. Pea naʻa ku fiefia pē naʻe teuʻi kakato au ai. Ko e ko hai e houa ko eni. Naʻe kau faiako ia naʻa ku fakaliʻaliʻa au ai. ʻE kau faiako ʻoku ou saiʻia ai. ʻE kau faiako naʻa nau taaʻi au. Ka ʻoku ou pehē ni ko e ngaahi meʻa ko ia ko e fakamamahi. Ka naʻe ʻikai. Ko hono teuʻi ia ko e kolisi tutuku naʻa ke ako ʻi Piula ki ha moʻui ʻoku toe laka ange. Naʻa ku pehē au ko e taʻeʻofa. Takai holo e faiako ko eni, ʻikai ke u tala hingoa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ke tā kimautolu. Fehuʻi mai ko e ke mau ʻilo mautolu ke hā e tali. Toʻo hake hono fuʻu sū. Tā ko mau. ʻIkai ke mau lea, naʻa mau longo pē. He ko hono akonekina ia ke te hoko ko ha tangata kakato. Ko e teuʻi naʻe fai mei ai. Pea u ʻilo pē au ʻoku ʻikai ke fuʻu tokolahi he ʻaho ni. He ʻoku ʻi ai foki e taimi ni ngaahi ʻaho ni ʻoku ʻikai ke fakamahuʻinga e lotu ia. Ko fē kaveinga folau kau kolisi tutuku? Ko fē kaveinga folau mo e moto naʻa tau ʻi ai? Teuʻi koe maʻa e ʻOtua mo Tonga. Veesi tefito, ʻoua naʻa mahuʻi meiate koe e manavaʻofa mo e moʻoni. ʻAi ʻo nonoʻo, hangē ko e kaho ko ē. Nonoʻo ko kia. Pea tohi tongi ki ho loto. Ke te ke monūʻia ai. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai ke haʻu noa koe ki heni. ʻOku ou tui ʻe fanga niʻihi naʻa nau fanongo ki he motuʻa ko eni ko Tanginoa Fifita, ʻikai ke haʻu ia, ʻikai ke fie fanongo ia. Ka naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo taki mai koe, ke ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki. Ha ʻaonga ke ke maʻu ʻa māmani mo e paʻanga mo e koloa. Meʻa pē naʻe teu ai kitautolu, ko e folofola ʻa e ʻEiki. Lotu pongipongi, lotu hoʻatā, lotu efiafi, kimuʻa ke mohe ʻoku fai pē lotu. ʻOua te ke foʻi he lotu. ʻOku kātoa homau faʻē, mau fāmili ko ē, mau toko nima tangata, pea ua fefine, ʻosi mālōlō e toko tolu. Kātoa mautolu mau ako kotoa pē ʻi Piula. ʻOku ou tangataʻeiki naʻe faiako ʻi Mangaia, ko Sione Fifita. Pea toe faiako pē ʻi Piula. Meʻa kotoa e ʻAhofitu ʻo e siasi ko eni, ʻoku ʻi loto ia. I'm still call myself an Adventist. ʻOku ou kei siasi pē. Pea naʻe tuʻutuʻuni he ʻEiki, ʻalu ki he kiʻi kāinga ko ē ʻoku nau fiemaʻu ʻa e ʻEiki. Naʻa ma talanoa hē mo Pelikani. ʻOku ou fiemaʻu ke ʻoatu ʻeku tohi lēsoni ʻe 20. Tohi lēsoni ʻe 20 ʻe lau tohi Fakasāpate. Mau ako lēsoni mau. Ko e tohi ko e kuata ko ē naʻe toki ʻosi, ko e tohi ʻa ʻEkisotosi, ʻikai ko ia. Ko e tohi lēsoni ko eni, ko e talanoa kia Sōsiua, ʻikai ko ia. Don't muck around with me. I'm Adventist. Lēsoni naʻe toki ʻosi, ko e Secret of Success, ʻikai ko ia. ʻA e talanoa ko ē naʻe fai, talaloto ko ē naʻe fai. Ke ke mālohi mo ke loto toʻa. Pea ke tauhi e fono ʻa Sihova, talangofua ki ai. ʻOua te ke sio ki he hema, pe te ke sio ki he mataʻu. He te ke prosper. Ke tupulaki. Ka mavahe mei heni ʻoku teʻeki ke tali ʻa Sīsū, tali ʻaho ni. Ke ke hoko ko e tangata kakato. Ka mavahe mei heni ʻoku teʻeki ke tali ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui. Ko hoʻo lue holo pē, te ke hoko ko e tangata kakato. ʻIkai, ʻikai, te ke lue vaeua holo pē. Pea te ke sio fakakonga mai pē. He te ke sio mai ʻeku fehālaaki mo ʻeku tōnounou. He ko e tangata kakato ʻoku ne tala ʻa e lelei ʻi he taha kotoa. ʻIkai ko ia. Naʻe tā ange faifekau. Pea, ʻikai ke u tala au ki ai. Ka ko e talange ia, ʻiate au pē. Ko hono fakaafeʻi ha faifekau Siasi Tonga, ko e ka meʻa siʻisiʻi ia. Ko hono fakaafeʻi ha Siasi Tonga, ha faifekau Siasi Tonga, ko e meʻa lahi ia. Tokanga ki ai. ʻAi ke ngali sene. He ko e fonua hau eni kuo haʻu mei ai. ʻOku mou ʻilo ko e timi ko e Bronco. Ko e kau kolisi tutuku Piula. Ko e lanu maroon, ko e tau lanu ia. Pōlepole ʻaki. Launoa ko e teʻeki ke te sio lalo ki hotau ʻapiako. Ko e lanu maroon, ko e lanu ʻo e ikuna. Ko e lanu ia ʻo Sīsū Kalaisi. AFL, AFL, ko e naʻe mai ikuna ia Brisbane, ui ko e lanu. Ko e timi ko eni ʻetau NRL ko eni ʻe fakafefine, ʻe tamaiki fefine, ko e naʻe ikuna Brisbane. Ui ko e hā, ko e kau kolisi tutuku ia Piula. ʻOku ʻi ai foki e fanga kiʻi, he ʻoku ou sio ʻa Kapula ʻanepō, ʻoku ou sio ʻa Kapula ʻanepō. ʻI ai foki, tau kiʻi talanoa pē ke tau get together pē, ē? Tataʻo ko e tama, ʻa ko ē ʻanepō. Ko e sio atu ki he foʻi fakahila ia, ke kau fakahila fie meʻa. He fē taimi naʻe tataʻo e tama Bronco. Ko ʻene tataʻo pē hanga ke kiʻi fakafetaʻi Sīsū. He ko e timi ia ʻa naʻa nau ako nautolu ko e Piula. Ko te u ke ko e Piula, kuo pau ke ke mateuteu physical, mental, spiritual. You have to fight to survive. Kātoa e tolu. Pē fuhu, fuhu. Ko e physical ia. Kuo pau ke hanga tifeni koe, meʻa kotoa pē. Fiekaia ʻoku ʻi ai, mokosia ʻoku ʻi ai, taʻelata ʻoku ʻi ai. Ka naʻe kūmuni pē moʻui. ʻUhinga ko e moto e ako, ko hono teuʻi ia mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fuofua kumi, ko e veesi lauloto ko mo e ʻaho fitu kotoa pē. Fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni. Pea mou kiʻi tali mai. ʻAi mai, pea? Toko tolu pē. Fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni pea ʻe hā? Naʻa mou kai pongipongi. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi meʻa he ako, te ako e ngaahi meʻa ni, pea te liʻaki e ngaahi meʻa ni. Te u talanoa pē ka, ko au te ke u kaihaʻa au ia. Hio ka faifekau Pelikani mo e meʻa. Pea ʻalu hae holo e puha e ngaahi tamaiki, pe hā. Ka ko e fiekaia ko e moʻoni lahi, ē? Naʻa manatuʻi ʻi Kosipiola naʻe ʻi ai e fuʻu fale holo pē ko e mau te ke ʻaonga Pelikani e taimi. Fuʻu fale naʻe tuʻu ofi ki Taukau. Ko mau ō fakafonu e ngaahi tō e pinati mo e meʻa kotoa pē pea. Meʻa mau fai ko hono ʻauʻau e pinati. Pea ko e tangata lea kau tama, mai leva ʻū tangai pinati, lahi ʻaupito lau ngeau ia, ʻo tuku pē he fuʻu fale kapa ko eni meʻa. ʻI he tafaʻaki pē ko ē ʻo e holisi. Ko e tangata kau tama, kau leka. Kau leka, kau leka. Fika pinati, ʻio. Mou toʻo e hele. ʻA ia ko ʻenau pē ʻo heleʻi ʻa e lalo, ʻa ia ko e holisi ʻoku ʻapa foki. ʻO mau kai pinati ai pē ʻi he pō ki he pō. ʻOku ʻiloa pe ko e kaihaʻa ia pe ko e hā ia haʻamou lau. Ko e anga e moʻui kuo pau ke ke kumi ha meʻa ke ke moʻui ai. Ka naʻe tefito e meʻa kotoa pē he moʻui fakalaumālie. Naʻe ʻi ai e lau ē, naʻa ku hū ko eni ko ē ki he, manatuʻi ko e Tupuʻi ʻAhofitu, ā? Pea ʻoku ou kei ʻAhofitu pē, okay? ʻOku ʻi ai e meʻa ko e JMV, ē? JMV, toki ʻilo ko e Pathfinder, ē? ʻOku ʻi ai e ngaahi lao ia ai, kuo pau ke te lau maʻuloto, ē? Ko e kiʻi tesi ange kau ʻAhofitu ko eni pe ʻoku nau kei maʻuloto. ʻA JMV, the JMV law. Keep the morning watch. Lau mai, hoko mai. Keep the morning watch. Care for my body. Be courteous and obedient. Keep a song in my heart. Mou ʻilo. ʻOku ou lau ai e meʻa ko eni kei leka. Ke anga mahino ʻi he ʻaho ʻuhinga. Ka ʻi he ʻaho ni ʻoku ʻaonga. He naʻe fai hono namoaʻi e kuohili ke ʻaonga he ʻaho ni. Keep the morning watch, ē? Lau ho leʻo pongipongi. ʻA, ʻo lau e leʻo pongipongi, tuku he Facebook ā. ʻIkai ko ia? He ke lava ke haʻu ki he lotu, ka leva ke haʻu mo mobile phone. Ko e sio pē ʻoku mou hanga mai. ʻE ʻatā hoku punou heni. ʻOku ʻi ai e ʻOtua ʻoku ke lotu koe ki ai. Do my honest part. Faitotonu. Ko ʻetau lau pē fuʻu soni pea hoko ai ʻetau konga ua, ē, ko ʻetau meʻa konga ua eni, ē. Polokalama hono ua, ʻoku ʻilo ko e tānaki paʻanga. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi meʻa pehē kuo mole paʻanga, kuo kai ʻe he tauhi paʻanga. Ē? Ko e lea ko ē ʻa e tama Vavaʻu. Naʻe ʻikai ke u kai paʻanga au. Naʻa ku ngāueʻaki pē ia ʻe au. Care for my body. Mou ʻilo. Meimei houa 1 pe houa 2 e kau fefine tuʻu he sioʻata. Pea ko ʻene tuʻu ko ē sioʻata, fakateki ki hē, fakateki ki hē. Mei he taimi ʻe taha, ko e feinga ke hā, ke hā matamatalelei. Have to shape down or shape up, ē? Moutolu ko ena ʻi ʻAhofitu, naʻe ʻi ai ʻetau lēsoni, lēsoni 12. Kole ʻa Mōsese e nāunau ʻo Sihova. Ko ia? ʻOsi e ʻaho ʻe 40, pō ʻe 40, ʻe feohi. ʻa Mōsese mo e ʻOtua he naʻa na taha pē. Fiemaʻu ke mou taha mo e ʻEiki, kau kolisi tutuku. Kapau ʻoku ke vāmamao pē he maile 1000 pe taha. ʻIo, kole ai ʻe Mōsese e nāunau e ʻEiki. Ko e ʻuhinga meʻa naʻe kole ai ʻe Mōsese, he naʻa na taha. Fanongo mai. ʻO e taimi naʻe hifo ai ko ē ʻa Mōsese. ʻA e meʻa naʻe hoko ʻa Mōsese. Naʻe fetapaki. Uloulo hono fofonga. Kau fefine, ʻalu kia Sīsū ka ke ulo. ʻOku lea moʻoni eni ka. ʻIkai te fakamole koe kilimi fakahinehina. Te ke uloulo pea te ke hā masani. ʻI hoʻo ʻalu kia Sīsū. Ko hai ʻoku ke ʻalu koe ki ai? ʻAlu koe ki he kau Chaini. Keep a level high. Manatuʻi ko ʻeku taʻu eni ʻe 50 ʻeku lau e lao ko eni pea ʻoku kei nofo pē ia ʻi hoku loto. Te u mate pē au mo ia. He ko ia naʻe fai mei ai hoku namoʻai. Keep a level high. Ka ke talanoa mo ha taha. Sio ʻi hono mata. ʻOua te ke sio kehe. Ka ke sio kehe te ne tāmateʻi koe. Keep a level high, ko e sio hangatonu. Taimi ni kuo lahi sio fakatafa. ʻA e sio kuikuitaha. ʻIo. Naʻe teuʻi tautolu kau kolisi tutuku ke ke hoko ko e tangata kakato. Physical, mental, spiritual. Meʻa kotoa pē. ʻAlu ʻa Tēvita, ko ʻene ʻalu ke vakai ʻene fanga tokoua. Fekau ʻene tamai, ʻalu, tokangaʻi ho fanga tokoua, ʻave ʻenau meʻakai. Tonga fai ai ʻuluaki tau ko ē ʻa Kolaiate, ē? ʻI ʻIsileli. Lue atu e kiʻi tama fute nima pē, pē. ʻAlu atu ʻana ko e tamai naʻe teʻeki pē mo e piula. Kuo fonu kanokato ʻene moʻui ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ko e lea naʻe fai ʻe Tēvita. Ko hai e siana taʻekamu ko ē ke haʻu ʻo lea? Fiemeʻa mai he kakai ʻa e ʻEiki. ʻA e meʻa naʻe hoko ki he kau ʻIsileli. Nau toi ko e ilifia he fuʻu siana. Kae ngalo ʻa Sihova ko ia naʻa nau moʻui ai. Mou ʻilo kau ʻaupito e talanoa ko eni. Pe ko e talanoa foʻou ko eni. Ko e taimi naʻe ʻalu atu ʻa Tēvita mo ʻene kiʻi foʻi maka. Pea ko e lea mai e siana, ko ha kulī au. Pea ko e lea atu, ʻaho ni kuo tuku mai ʻe Sihova kiate au ki ho ngaahi ikuna. Pea naʻe ikuna ia. Ui ko e hā? Ko e nofo pē ʻa Tēvita lotu ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻI he ʻaho pē. ʻAho fakakoloa eni. Naʻe ngāue au ki heni. Kapau naʻa ke haʻu koe ki ha meʻa kehe, hala ia. Ko e haʻu ki ha meʻa ʻaho ni ke fakatuʻumaʻu ho vā mo ho ʻEiki. Be careless and obedient, angavaivai mo talangofua. ʻAi ke ʻiloʻi ko e kau kolisi tutuku kakai talangofua. Walk softly in the sanctuary. ʻApasia, ngaahi ʻaho ni. Kuo ngahaha e lue ki falelotu. ʻAi ke mou pehē mo sai pē mo. Pea ko e lue foki hangē ko e fakamāmani. ʻAi ia. ʻIlo mai kakai e fetapaki ʻo koula. ʻAi ke fiemaʻu ia, ē? Keep a song in my heart. ʻI ha taimi kuo liʻekina hoʻo moʻui, Ua e himi, ua e hiva. ʻIkai ko e hiva kakala, ua e hiva. Ke ke tauhi ho loto. He ko e moʻui e fononga, ʻoku ʻikai ke pehē pē siʻi hangatonu pē ki langi. No. ʻOku ʻalu ki ʻolunga, ʻalu ki lalo, ʻalu ki tafaʻaki, ʻalu ki hema, he ko māmani. Te ke fepālekina mo e faingataʻa. Ka ko e tangata kuo nofo ki he ʻEiki, ke ufi ia ki ha meʻa. Kaveinga ia mo e lēsoni ʻaho ko eni. ʻOua naʻa mahuʻi ʻa e manavaʻofa mo e moʻoni, nonoʻo ki ho kia, pea tohi tongi ki ho loto. ʻA e manavaʻofa. Ko e moʻoni. Ko e manavaʻofa ko Kalaisi pē. Ko e moʻoni ko Kalaisi pē. Ko au pē ko e hala, moʻoni mo e moʻui ko Kalaisi pē. ʻAi ʻo nonoʻo ki ho kia, ka kuo ʻosi tutuku. Pea tohi tongi ki ho loto. Fē pē ha feituʻu te ke ʻi ai, te ke monūʻia. ʻOku ʻi ai e, naʻa ku hiki e ʻuhinga lea, ʻuhinga piula. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku pisi e tama palesiteni ko eni mo ʻene telefoni. ʻOku ou ʻalu pē ke tāmateʻi mo longoaʻa. Naʻe ʻi ai e ʻuhinga kumi ki he ʻuhinga piula. ʻOku ou ʻilo pē e fine pea mo e kau kolisi muʻa e ʻuhinga hingoa piula, ka te u lavelave pē au heni ai. Toʻo ia mei he tohi ʻa ʻAisea vahe 62 veesi 4, ē? ʻA e tohi te u lau atu pē mei he folofola. ʻAisea vahe 62, ko e hā pē taimi pea tala mai ko ʻete fuoloa. ʻAisea vahe 62 veesi 4, ē? Ko e ʻuhinga ʻene piula naʻe haʻu mei ai. ʻE ʻikai toe ui koe ko Liʻaki, pea ʻe ʻikai toe ui koe ko e fonua ko e Lala. Ka ʻe ui koe ko Hepisipa, mo ho fonua ko Piula, he ʻoku fiefia ʻa Sihova ʻiate koe, pea ʻe fai e taʻane ʻi ho fonua. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko hai naʻe fakahingoa ko Piula, ka te u fakalavelave pē au he foʻi ʻi he lēsoni ko eni mo e ʻuhinga e lea piula. ʻE naʻa ua pomu ia heni. Ko e lea piula, ko e hanga ʻilo, hanga ko e ʻiloʻi ki ai ko e ʻuhinga ko e mali. Ko e mali, ē? Feinga ni ʻoku teʻeki ke nau mali, ko e mali, ē? Ko e mali. Pea ko e mali, ko e mali toko taha, ko e mali toko ua. Pea ko e talanoa e folofola ko eni. ʻE toe fai e mali ʻi he fonua ko eni. Mou ʻilo ngaahi ʻaho ni. Mali mo Kalaisi. United with Christ. Pea te ke tuʻuloa e mali. Ngaahi ʻaho ni mali ia, mali pē ʻaho ni pea vete ʻapongipongi. Ko e feinga ni ʻoku toutou mali, ʻikai pē ko e tutuku ia. Ko e taha pē mali. ʻAi feinga ni ʻoku mali ia ko e motuʻa pē pasikala, ko e pasikala foʻou. ʻOku ʻikai ke pehē ko e tutuku. Tokanga ki ai. Ko e mali ko Piula. United with Christ. Tukulolo. Tukulolo hoʻo moʻui ka ko e tutuku. Ko e tukulolo, ko e tukulolo. Naʻe ʻi ai fakatātā fakapiula ko e faʻē. Ka ʻoku ʻi ai faʻē kovi mo e faʻē lelei. ʻOku ʻikai ke fie lea ki he faʻē kovi. Naʻe ʻi ai ongo tangata fefine toko ua. Puleʻanga Solomone. Hoko ena Solomone ko e tuʻi. Fuofua tuʻi ʻa Solomone. Pea ko e fuofua fai fakamaau ia ʻa Solomone. Fefine toko ua, naʻa fāʻele pē ki he tama ʻe taha. ʻĀ hake pongipongi, mate pēpē ʻa e fefine taha, ʻalu ia ʻo fakafetongi mo ia. Mou ʻilo pē talanoa. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻā hake pongipongi kuo pulia, kuo pēpē mate eni kuo ʻave ki he fefine ko ē naʻe moʻui ʻene tama. Pea na kē ai. Pea ko e ʻomi ko ē kia kinaua ke fai e fakamaau ʻe he ongo fefine, fekau ʻe Solomone. Ko e meʻa pē fai, ongo faʻē, tofiua. ʻE tofiua e pēpē, ʻave taha ko ē maʻau, taha ko ē maʻau. Mou fanongo mai ngaahi faʻē, ko Piula eni. ʻA e faʻē ko ē naʻe mate ko ē ʻene tama pea ne ʻalu fakafetongi. ʻIo, ʻio, ʻe Kingi Solomone, fai e ngāue ko ia. Pea ko e taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa e sōtia mo ʻene fuʻu heletā. Manatuʻi ko e heletā, māsila ʻene ʻalu ki muʻa, pea māsila ʻene foki ki mui. Fai e meʻa ko ia, tofiua. Ko e taimi ko ē naʻe hiki ai ʻene heletā, puna e faʻē. Foʻoifo. ʻOfa mai Kingi Solomone, ʻave pēpē ia maʻa e fefine ko ē. Kae kehe pē ke moʻui ʻa e kiʻi tama. Ko e faʻē lelei ia. ʻOku ne kumuni e meʻa kotoa pē. ʻOku pehē pē ʻetau ngaahi faʻē ʻi ʻapi, ne kumuni e meʻa kotoa pē. ʻA e siʻi tangi ko ē ʻa Lēhapi, ko e fefine fai angahala. ʻE haʻu e ongo mataki, pea hanga ʻe Lēhapi ʻo fufuuʻi e ongo tama. Tau sio ki he tataki ʻa e ʻEiki. ʻA e faʻē ko eni. Pea ko e kole ko ē ʻa Lēhapi. ʻE ongo tama, ko eni ka mo foki. ʻOku ou ʻilo, ko e ongo tangata mo ʻa e ʻEiki. Ka mo foki, manatuʻi. Manatuʻi au, ko au Lēhapi. Ko e fefine fai angahala. Ka ʻi ai hamo toe liu mai, fakahaofi au. ʻUhinga ʻetau ako e Piula, ke ke moʻui. Moʻoni kehe. Taimi lahi kuo siʻo kaungā, kāingalotu ʻAhofitu. Manatuʻi maʻu pē ko hoku hingoa naʻe papi pē au, pea ko hoku hingoa ʻoku ʻi he Siasi Nukuʻalofa Mangaia, heʻikai ke lava ha taha ia ʻo lapaʻi, ʻoku kei ʻi ai pē ia, pea tuʻu pē ia taʻengata. I'm still call myself Adventist. Ko e feituʻu naʻe fai mei ai ʻena moaʻi, ko e feituʻu meʻa naʻe fai mei ai hono akoʻi, ko e feituʻu naʻe fai mei ai hono taaʻi. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha toe ʻuhinga ia. ʻUhinga pē ke ke moʻui. Pea ke hoko ai ko e fakamoʻui ki he kakai ni. Lahi e fakafekiki lotu. Lahi e lau lotu. ʻIkai ke moʻui koe he hingoa ʻAhofitu. ʻIkai ke moʻui ʻa e hingoa Siasi Tonga. ʻIkai ke moʻui koe ho hingoa. Ka ʻoku ke moʻui, ko hoʻo tukulolo hoʻo moʻui kia Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa naʻe fai hono teuʻi kitautolu. Ka ʻi ai ha taha kuo fou ʻi Piula, ko e tangata mo e fefine kuo tukulolo. Angamaheni pē he tōnounou, angamaheni pē fakafekiki. He kuo hū e politiki ki he lotu. Mavahe koe mei ai. Sio ki he ʻEiki. Pea ko eni e moʻui taʻengata ʻi hono ʻAlo. Folofola ē. Pea ko ia ʻoku ne maʻu hoku ʻAlo, ʻoku ne maʻu e moʻui. ʻOku ʻikai ko e hingoa Siasi ʻAhofitu, pe ko e hingoa Siasi Tonga. Ko e hingoa ko Sīsū Kalaisi. Ko ia naʻe fai hano teu. Te u talanoa atu kia moutolu, ko e taʻu kahaʻu, ʻoku ou tui ʻe ʻi ai e faʻahinga ke tau kau fakataha. Pe ko koe, pe ko au. Ka ke mahino kiate koe, ʻoku ʻi ai e ʻapi ʻe teu maʻu. ʻUhinga ʻo haʻu ki heni ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki, ʻikai ko au. Ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki. ʻOua naʻa mahuʻi e manavaʻofa mo e moʻoni meiate koe. Haʻi ia ki ho kia. Nonoʻo ki ho kia. Pea tohitongi ki ho loto. He ko ia te ke moʻui ai. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimautolu mo e folofola. Sai, tau fakamālō kotoa pē heni ki he tangataʻeiki faifekau ʻa e tala pōpoaki ʻo e houa ko eni ʻoku tau taimālie ai. Pea ko e lolotonga ko eni ʻoku ou fakaafeʻi atu e hiva ʻa e Kolisi Tutuku. Ko e taha eni e ngaahi hiva ʻoku faʻa ʻai maʻu pē, fai maʻu pē ʻi he Kolisi ko Piula he taʻu lahi, How Excellent. Ko koe pē ʻoku ke hiva pe naʻa ke ako ʻi Piula, ʻoku ou fakaafeʻi atu ke ke haʻu ʻo kau he hiva ko eni. Pe naʻa ke ako hiva pe ʻikai, ko e mahuʻinga ia ke tau kau fakataha he pongipongi ni. Pea te kutu fai. ke ʻafio mei ho taloni ki hoʻo fānau he ʻaho ko eni. Mau haʻu mai ki he fale ni, pea mau tangutu ʻo fakaongo ki moʻunga, ko e folofola ʻEiki ē kuo folahi mai. Ko e fakamanatu pē kiate kimautolu ʻa e faʻē ko ia ko Piula. Naʻe fai ai hono ohi, naʻe fai ai hono ngaohi, naʻe fai ai hono teuʻi ʻa ʻemau moʻui. Ka mau fakamālō mo fakafetaʻi, ka ne taʻeʻoua ʻa e faʻē ko Piula, ʻe ʻikai ʻamautolu ʻa e tuʻunga mo e lavameʻa, pea mo e ngāue, pea mo e hā e tuʻunga ʻoku mau ʻi ai ʻi he ʻaho ni, ko e fakavaʻe pē mei he kolisi ko Piula. Mau fakamālō mo fakafetaʻi ki he folofola kuo fakamanatu ʻaki ʻa e ʻapiako. Tuku pē muʻa ʻEiki ke hoko pē hoʻo folofola ko e maama, ʻo hangē pē ko e ngaahi akonaki naʻa mau maʻu mei he kolisi, ke teuʻi ʻemau moʻui maʻa Tonga pea mo e kahaʻu. Fakamolemole ʻEiki, hapai atu e ʻapiako, kau ngāue. Fakamolemole ʻEiki, tuku muʻa ke ʻafio ai ʻa e ʻAfiona, ke hanga ʻo fai tāpuekina e kau ngāue hono kotoa mo e fānau ako. Ko e lotu pē ʻEiki ke kei hokohoko atu pē he kau ngāue lolotonga ʻa e ngāue mateaki mai ʻa e kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki, ko e kau paionia ʻo e ʻapiako. ʻIkai ke mau fakamatala hingoa, ʻoku ʻikai ke puli pē unga ha meʻa ki he ʻAfiona. Ka mau fakamālō mo fakafetaʻi, ka mau aʻusia e ʻaho ko eni, ko e teuʻi pē pea mei he ʻapiako ko Piula. Ko e lotu ia ʻEiki fakamolemole, fakafeʻao atu pē muʻa ki he ʻapiako. Fakamalumalu kiate he ʻapiako. Hoko pē ko e pou ʻao mo e pou maama, ke mou fononga pē mo e ʻapiako ʻEiki. Koeʻuhi ko e teu tangata ki he fonua ni, ki he moʻui ni, pea mo e ʻapi ko ia ko e kolo ko hēvani. Fakamolemole ʻEiki, fakamonūʻia e ʻaho, ko e ngaahi fatongia koeʻuhi pē ko e tokoni ki he ʻapiako. Vaka atu e ngaahi tokoni ʻo e ʻaho ko eni, ʻe fai ai ʻa e feilaulau, ke hoko pē ko hono poupouʻi mo hono hiki hake ʻa e ʻapiako ni. Ko e mau lotu ia ʻEiki, ke kei hoko pē ʻa e kolisi ko Piula ko e fakamoʻuiʻanga ʻo ha ngaahi laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻOku hoko atu ʻetau feʻao mo ʻetau feohi ʻi he ngaahi ouau ʻo e ʻaho ʻEiki, ke mau ikuna e ʻaho fakatatau ki ho finangalo, pea mau fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻAfiona. Fakafoki atu ʻa e ngeia mo e lāngilangi kotoa pē ʻo e ʻaho ʻEiki, ke tali lotu mai fakatatau ki he lahi ʻa ho ʻaloʻofa. ʻOku mau kole ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke lotolotonga ia ʻiate kimautolu ni ʻi he ʻaho ko eni ke mau ikuna e ʻaho ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Sai, mālō ʻaupito. Ko e lava ia e konga ʻuluaki ko ē ʻetau fakamanatua ʻetau taʻu 130 ʻaki ʻetau malanga fakaʻeiki pea mo hono lotuʻi mavahe ʻe he tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Kau fakafofongaʻi pē heni e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻa ʻAositelēlia, Sione Havili, ʻa e fakamālō ʻaupito ʻaupito kia Faifekau Tanginoa Fifita ʻi he fakamoleki hono taimi, ʻa e meʻa mai pea mei Brisbane ʻo fakakoloa kitautolu ʻi he fakakaukau ko ē ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke lōloa ʻetau polokalama he ʻaho ni, ko e ʻosi pē ko eni, teuteu mai leva ʻetau fakataha. Teuteu leva e fakataha e kolisi, Kolisi Tutuku, ʻe tataki ʻe he tangataʻeiki palesiteni, tau fanongo hono ngaahi lipooti. Ko e taʻu ni foki, ne tau ʻosi felotoi foki tautolu, ke lele taʻu tolu ʻetau kōmiti. Ko ia ko e tau fili lakanga ʻetau taʻu ni. Te tau toki fili lakanga he taʻu foʻou, ko e ʻosi ke ʻenau taʻu tolu, Ka te tau lotu pē tautolu ia ke nau aʻu ki he taʻu foʻou, ʻi heʻetau hokohoko atu ko eni ko ē heʻetau. ʻA ia ko ʻene teuteu mai kōmiti, sekelitali, tauhi paʻanga, palesiteni, ʻikai ke lōloa, fanongo ki heʻetau ngaahi fakamatala, tau ngaahi meʻa kuo lava he ngaahi māhina kuo tau sītuʻa mei ai. Pea ko ʻene ʻosi pē ko ē ʻetau fakataha, pea ʻe fokotuʻutuʻu mai leva ʻetau ngaahi tēpile ki heʻetau maʻu meʻatokoni hoʻatā. Tau maʻu meʻatokoni hoʻatā, fakataha ai pē pea mo ʻetau feinga paʻanga, fakamanatuʻi atu lolotonga hoʻo tangutu ko ena, ke pē ʻetau kiʻi tukuhau ki he Kolisi Piula, ke teuteu pē ia ke hokohoko atu ko eni. Ka ʻoku ou lolotonga ʻoku kei takai holo e tangataʻeiki palesiteni, koeʻuhi ko ʻene sekelitali ke maau lelei ʻene ngāue. ʻOku ou fakakaukau pē ke u fakafofongaʻi atu ai pē e Tanginoa e fakamālō loto hounga. ʻOku ʻi ai foki ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, ko hoʻo fakaulu fai pē he kolo hoʻo faʻē. Taimi ko ē naʻe fakataha ai ko ē e kōmiti ke kumi ko ē ha tokotaha lea, fiu mautolu, ʻasi hā ko e kiʻi kōmiti masiva. Mau ʻosi ʻiloʻi pē foki ʻe mautolu ka mau ka fakaafeʻi ha taha, ʻoku ʻi ai hano meʻa ʻona. Pea u lotu pē ki he ʻEiki, ʻEiki, ʻe fēfē siʻomau masiva? Tala mai he ʻEiki, fakasio pē ho fanga faʻē tangata. Pea ʻoku fakatatau pē mo hotau masiva. Fakamālō lahi atu siʻo loto tō pea mo e pule lahi ke mou meʻa mai ʻo fakalāngilangiʻi kimautolu he ʻaho ko eni. ʻIkai ke u toe fakalōloa, fakaafeʻi leva ʻetau hoko atu ki heʻetau fakataha palesiteni, pea tau toki hokohoko atu ai pē. Mālō ʻaupito. Sai, ʻoku ou fakatulou atu pē hē, pea tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻetau ʻaho he ʻaho ni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke talitali lelei ʻa kimoutolu. Kae pehē foki ki heʻetau fakataha fakataʻu ʻoku fai, kae ko e kimuʻa pē ia, ʻoku te u tukuange pē ki he sekelitali ke ne hanga ʻo fai ʻetau fakataha. Ka ko e lolotonga ko eni ʻa ʻene teuteu ke fai ʻetau fakataha, ʻoku ou fakakaukau pē ke u fai ha kiʻi talaloto he houa ko eni. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mou taimi lahi, ko e taʻu eni kuo ʻosi 10 tupu ʻeku hoko ko e palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻi heni. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku faʻa fie ʻilo e kakai ʻe niʻihi pe ko e hā hoku tuʻunga, hoku tuʻunga fakaako, tuʻunga fakalotu. Naʻa ku hū ki Piula he 1967. Ne u ʻalu atu ʻo kalasi valu atu pea mei Mangaia. Naʻa ku taʻu ʻe tolu pe fā nai ʻi Mangaia pea u toki ʻalu ki Piula. ʻE foʻi ʻuluaki taʻu pē naʻe fai ai ʻa e tokanga ki he ako. Pea ko ʻeku talanoa ko eni ʻoku malimali ʻa Tangikina pea mo ʻAkanesi, pea mo e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, he ʻoku nau ʻilo ʻe nautolu ia ʻa e hisitōlia hoʻomou palesiteni. Pea lolotonga ko ia ʻi heʻeku ako, ko ʻeku ngāue naʻe fai ko e fua e huo e kakai, tamaiki tangata lalahi ki ʻuta. Ko e kaka niu, ka ngāue moʻua ha kiʻi leka he lolotonga ko ia e ako, pe ko e tutuku ʻa e ako, ʻoku ou talaange au ki ai, ʻalu koe ki homou ʻapi, ko e taimi ngāue moʻua e taimi ko ia ko e tele pou. Ka te u hanga ʻo tele hoʻo pou ka ke haʻu mo ha kiʻi kapa ika he efiafi. Pea naʻe anga pehē ʻa e moʻui. Ko e poʻuli ʻoku fekau au he tamaiki lalahi ke u ʻalu ki Vaini, ke u ʻalu ʻo ʻomai e fakamomoho saine momoho naʻa ku ʻosi ʻilo pē he kolisi. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pehē, naʻe ʻikai ke teuʻi au ia ke u palesiteni ha siasi. Naʻe ʻikai ke teuʻi au ia ke u ngāue ha ʻōfisi. Naʻe teuʻi pē au ia ke u palesiteni ʻi ha kalapu kava Tonga. ʻOsi palesiteni au he kalapu kava Tonga. Palesiteni ha kolisi tutuku. Ko eni ʻoku ou palesiteni he kolisi tutuku. Ka ko ʻeku anga, ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa atu ai, he ʻoku mahalo ko hoku teemi fakaʻosi pē eni, pea kuo ʻosi feʻunga leva ke mou palesiteni ʻaki ha taha naʻe ʻikai ke sivi fakapuleʻanga ia ʻi Piula. Naʻa ku ngata pē au ia he form 4. Mahalo naʻa mou fakakaukau mai moutolu naʻa ku ako lelei. Ko ʻeku lea fakapālangi ʻaku, naʻe toki pikiʻapu pē ia he hala, pikiʻapu he papu. Naʻe toki pehē pē hoku akoʻi ʻoku. Pea hangē ko eni ko ē naʻa ku lau ki ai. Naʻe teuʻi au ia ʻi Piula, taaʻi au he tamaiki lalahi, nofo fai e fō he Tokonaki, ko e ʻuhinga pē ko ha ʻaho pehē ni. Pea ko e kiʻi hisitōlia nounou ia hoʻomou palesiteni. ʻOku ou tui pē kuo maau ē. ʻIo, sai, te u hokohoko atu ai pē. Kau kolisi tutuku. Ko e ʻuhinga hono ui mai ko ē he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e ʻā. Fakauʻa ʻā. ʻOku ou fiemaʻu ke ke hanga ʻiloʻi e ʻuhinga ʻo e fakauʻa e ʻā. Ko e fatongia ʻo e ʻā, ko ʻene hanga maluʻi ha faʻahinga meʻa. Ua, ko ʻene hanga fakamavaheʻi, pea ko hono tolu, ne ʻange mo e fakaʻofoʻofa ki ai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou ui atu ai kimoutolu he ʻaho ni. Hangehangē ʻoku ou sio, kuo holo ʻa e ʻā ʻo Piula. ʻOku ou tui ʻe Sū ʻo Nehemaia. ʻAlu atu, foki atu ki Selusalema ki he kiʻi toenga kakai. Ko e kiʻi toenga Selusalema eni, ko e kiʻi toenga eni ʻo e kau Siu eni kitautolu, kau Hepelū. Kuo holo fai ʻā. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou talanoa ai he meʻa ko eni. ʻIkai ke toe malu ʻa Piula. ʻIkai ke toe vahe kau faiako ia he taimi totonu. ʻIkai ke toe mavahe ʻa Piula ke nau hoko ko ha feituʻu ʻoku mavahe. Pea ʻikai ke toe fakaʻofoʻofa e taʻahine mo e tamasiʻi Piula. Pea ko e ui atu ia, hangē ko ia ko e kole ʻa Nehemaia ki he kiʻi toenga Hepelū. Mou haʻu ke tau langa hake ʻā ʻo Selusalema, ke ʻoua naʻa tau toe hoko ko ha lumaʻanga. Naʻe ʻuhinga ʻene ui kinautolu, he ko e kakava eni ʻo ʻenau fanga kui. Mou mamata ki he kovi ʻoku tau ʻi ai. Kau kolisi tutuku, mou sio, mou fanongo ki he meʻa ʻoku hoko ki Piula. Naʻe pehē leva he kiʻi toenga Hepelū ko eni. Sai, tau fakamālohiʻi hotau nima ke tau fai e ngāue lelei ni. Kau kolisi tutuku, ke u palōmesi atu he houa ko eni. Ko e ngāue te tau fai, ko e ngāue ʻoku lelei. Mou ʻunu mai, mou ʻunuʻunu mai ke tau langa hake ʻa e ʻā. Ko e hā hono ʻuhinga? Ke fakaʻofoʻofa e taʻahine Piula. Ke mavahe ʻa Piula. Pea ke malu. Kuo maau leva ʻetau taʻahine. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō ʻetau lava ki he pongipongi ko eni kau kolisi tutuku Piula. Pea ko e lipooti eni ʻa e sekelitali. Ko e manatuʻi ko ʻetau lele mei he 2022, pea naʻe ʻi ai pē ʻetau project. Ko e ka meʻa naʻe kamata ai ko ʻetau lele ʻetau kolisi tutuku Piula, ko e project number one ko eni, ko e science labs. Okay? ʻA ia ko e meʻa naʻe fai ko e renovation e ongo science lab ʻe ua, senior pea mo e junior, pea naʻe kumi atu mo e ʻū kemikale, pea pehē ki he ʻū equipment, ke fai ʻaki ko e ngāue ʻa e ko e science lab motuʻa eni. Ka kuo ʻosi fakaleleiʻi e science lab, kapau te ke sio mai ki heni, ki he foʻi kētā ko ē, ko e taha ia e ngaahi equipment ko ē ʻoku nau ngāueʻaki, pea mo e ngāue naʻe fai he ʻū kemikale ko eni ʻoku nau lava leva fai ʻenau ʻū experiment. Ka ko e science lab ko ē ko e kemikale ʻoku ʻasi mai ko e science lab hono ua, ʻa ia ko e foʻou ia. ʻA ia ko ʻetau ngāue ko ē naʻe fai, pea naʻe lava lelei, ʻikai ke ngata pē ʻi he renovate e ongo science lab, ka ko e also, ʻio, okay. Renovate e ongo science lab, ka naʻe ʻosi pē, pea ʻai ai pē mo e screen, ʻai mo e ongo desk ʻa e faiako, mo ʻena desktop ʻo fakahoko ia ke ngāueʻaki he ongo, ʻi he ʻapiako, ʻi he ongo kalasi ʻe ua ko eni. Ka naʻe ʻikai ke ngata pē ʻetau tokoni pē ko ē ki Piula, naʻe kātoa e ʻū equipment mo e ʻū kemikale ko ē naʻe ʻave, naʻe lava leva ʻo ʻinasi ai mo MISPA. ʻA ia ko e ʻū kemikale eni ko e tā eni mei MISPA, ʻenau ngāueʻaki, ʻa e, ʻetau tokoni ko ē ki Piula, tau tokoni ai pē ki MISPA, he ko ʻetau ʻapiako pē siasi ʻe taha. ʻA ia ko ʻetau meʻa ko ē naʻe fai he kolisi tutuku. Ko ʻetau project hono ua ko ʻetau laipeli, ʻa ia ko ʻenau tau hanga renovate e laipeli, mou sio mai pē ko e ngaahi meʻa naʻa tau fai ko ē ʻo lava ko ē renovate e laipeli, pea naʻe toe ʻave pē mo e sea ʻe 40, pea mo e tēpile ʻe 24, ʻo ke tuʻu ai ʻū komipiuta, pea pehē mo e ako ai ʻa e fānau. Pea naʻe toe ʻai pē mo e air conditioner ʻe ua ko e ʻuhinga ke ʻai ki he fakamokomoko ko eni ko ē ʻa e ʻū komipiuta. Ko e komipiuta ʻe 12 ko eni, ko e komipiuta naʻe ʻomai mei Nuʻusila, pea naʻe kole atu ke ʻomai ke pe lava tuku heʻetau laipeli, ko e ʻuhinga ke fai ai ʻenau e-library. Pea ko e tuʻu ko ē he taimi ni, kuo ʻosi ʻi ai mo e printer ai, pea mo e A4 papers kuo ʻosi ʻave ia. Ko e meʻa ʻoku toe ke haʻu e taha ke fakahoko e meʻa faka-IT ko ē ʻi loto ko ē he laipeli, kae lava ke lele ʻū komipiuta ko eni. Pea naʻe ʻosi fai pē kole ki he TPUM, pea ʻe ʻalu leva e tama IT ko ē ʻa e TPUM ki Tonga ʻo fakahoko ʻa e foʻi ngāue ko eni. Pea naʻe ʻosi ʻave ki Tonga ʻa e puha ko ē ʻoku ʻi ai e meʻangāue ko ē ʻa e tama ko eni, pea kuo ʻosi tau ia ki Tonga. Ko e laipeli motuʻa ena. ʻA ia ko e sio mai ko eni, ko e fatā ko eni, ko e laipeli foʻou, ʻasi ai ko ē ongo aircon kuo ʻosi fokotuʻu, pea pehē foki loto kuo ʻosi renovate. Ko e meʻa ʻoku toe ko ē ʻi he laipeli, ko e toe liliu e luva ia ke matapā sioʻata pehē, ko e ʻuhinga kae lava ke tuku e, ke fakamokomoko pē ʻea ʻi loto. ʻA ia ko e meʻa eni ko ē ʻoku toe ko ē ke tau fai, ē? Ke kae lava lelei ʻetau ngāue ko ē he laipeli. Ko e fakaʻamu ʻa e kōmiti, ko e ʻuhinga ke lava e foʻi ngāue kae hūfi ai leva he ʻaho kolisi ko ē he taʻu ni. ʻA ia ko e fakaʻamu ia, pea ko ia pē moutolu pē mou lava ʻo atu ki ai, mou atu ki he ʻaho, ke fakafofongaʻi atu ai pē tautolu ke fai e foʻi ngāue ke hūfi ʻa e laipeli ʻi he ʻaho kolisi e taʻu ni. Ko e ʻosi ʻi ai foki mo e printer, kuo ʻosi kumi mo e printer, pehē foki e ʻū cartridges pea mo e ʻū A4 papers ʻi ai. Pea ʻikai ke ngata pē ʻi heʻetau laipeli, ʻi heʻetau ongo loki saienisi ʻe ua mo e laipeli, naʻa tau lava foki ʻo toe tokoni atu ko ʻetau, manatuʻi ko ʻetau focus ko ē ʻatautolu, tau focus ʻi he loki ako, ke develop e ngaahi resources ke lava heʻetau fānau ako ke fai lelei ʻenau ako, pea ko e ʻuhinga ke tau hopefully ʻe ʻi ai e result ʻoku sai ange. Pea naʻa tau hanga leva ʻave ʻa e ʻū sea, naʻe tala mai ko e sea pē ʻi he loki ako ʻe tolu naʻe toe, ʻa ia naʻe ʻosi ʻave ko e ʻū sea eni, naʻe ʻave ko e sea 90, pea naʻa tau hanga pē ʻo ʻave mo e ʻū tēpile naʻe maʻu mai ʻe Peti ko e tokoni ia, ko e tokoni mai ki ai, ka naʻa tau hanga tautolu ʻo fund ʻo ʻave ko ē ki Tonga. ʻA ia ko e ʻū fanga kiʻi tēpile eni, pea mo e fanga kiʻi sea ko ia. Ko e toe project foki ʻe taha naʻa tau toe tokoni atu ki ai naʻe tala mai he puleako, teʻeki ai ke maau ʻenau, ʻikai ke ʻi ai hanau whiteboard, naʻe toe whiteboard ki he loki ako ʻe fitu, pea ko ē kuo ʻosi lava. Naʻe fai fetuʻutaki ki Fisi ke nau kumi, pea naʻe lava ʻosi fakafolau atu ia pea kuo ʻosi ʻi Tonga, ʻi Tonga pea kuo ʻosi ʻave pē mo e ʻū markers ke nau ngāueʻaki he whiteboard ko ia, ʻa ia ko e whiteboard ʻe fitu kuo ʻosi ʻave, ko e sponsor pē ʻe tautolu. ʻA ia ko ʻetau fanga kiʻi tokoni eni ko ē ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi heʻetau ongo loki saienisi, tau tokoni ki he laipeli, pea tau tokoni foki ki MISPA ʻange ʻenau equipment mo ʻenau kemikale, he ko e meʻa kotoa pē ko ē naʻe ʻota ko ē ki Piula, naʻe ʻota, naʻe tāpolo pē ʻota pē ia ki MISPA, ē? Ko e ʻuhinga ke lava lelei mo ʻenau experiment. Pea ko e fakaʻosi leva, ko e ʻū sea ko ē naʻe ʻave ko ē ki Piula, nau fiemaʻu mai ko ē ʻenau ʻū sea, naʻe lava ai pē ʻo maʻu mo e toe fanga kiʻi sea, ke tau tokoni atu ki Piula Siʻi. ʻA ia ko ʻetau tokoni eni ki Piula Siʻi, ʻo tau toe ʻave pē mo ʻenau fanga kiʻi sea ʻa Piula Siʻi, ke kau ai pē he monūʻia heʻetau tokoni atu ko ē ki Piula. ʻA ia ko e ʻū meʻa eni ko ē kuo lava ko ē he taʻu ni. Naʻa ku kole ki he puleako ke ne hanga ʻo ʻomai ange ha statistika ʻo pe ko e hā e ngāue. Pea ko e fika, ʻū fika eni ko ē ʻi he, ʻoku hoko ko ē he taimi ni, ko ʻetau ʻapiako, ko e toko 296 ai. Ka ko e meʻa ʻoku ou sio ko ē ke mou focus ai. Mou sio mai ko ē ki he tokolahi ange kau siasi kehe ia ʻi he kau siasi ʻAhofitu. Ē? Toko peseti ko e 4% ia, peseti ʻe 55 e kau siasi kehe. Toe tokolahi ange kau taʻepapi ia include e kau siasi ʻAhofitu. ʻA ia ko, it's a mission field in Tonga. Ko ia ʻoku ou encourage atu, mou talaange ko hoʻomou ngaahi kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai ke haʻu, mou mai, he ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo fai e ngāue ʻi Tonga ʻo malanga hangē ko Pelikani, ka tau lava tautolu ʻo tokoni ʻi he ngaahi meʻa ko eni, ʻo ʻomai leva e fānau ki Piula, nau ako ai, nau ʻilo e moʻoni, pea nau hoko pē ko ha taha hangē ko Tanginoa Fifita. ʻA ia ko e statistika fakamuimui eni, ko ʻetau ngāue ʻoku fai, ko ʻetau tokoni pē ki Piula, ke tau fakaleleiʻi, ko e ʻuhinga ko e ke fakalakalaka e ngāue ʻa e kau faiako, pea pehē pē ki heʻetau mai ki he ako. ʻA ia ko e ngataʻanga ia e kiʻi lipooti ko ē ʻi he ngāue ko eni kuo fai ko eni ʻe he Kolisi Tutuku ʻAositelēlia ʻi Senē ni. Mālō. Sio ko e PowerPoint. Yeah, that's okay. Yeah, that's good enough. Mālō e tau maʻu e houa ko eni. Kimuʻa pē ke fai e fakamatala paʻanga, ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu he ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku mou fai ʻi he ngaahi taʻu lahi ʻetau lele mai ki he Kolisi Tutuku. Pea ko e fakamatala paʻanga ko ē ʻoatu he ʻaho ni ʻoku ua. Ko e toutou fakapaʻanga ʻoku ʻosi Sune, ka te u toe ʻoatu mo e fakamatala paʻanga mei Sānuali ki he ʻaho, ki he māhina kuo ʻosi. Ko e fakamatala paʻanga ena ko ena ki Sune, ʻa ia ko e lele mei Siulai taʻu kuo ʻosi ki Sune taʻu ni. Ko e kātoa e paʻanga naʻa tau tānaki taʻu fakapaʻanga kuo ʻosi ko e 22,608 sēniti ʻe 5. ʻA ia ko e donation ko e 2,200, ko e fundraising ko e paʻanga ʻe 19,452, mo e interest ko e paʻanga ʻe 6 sēniti ʻe 5, mo e membership ko e 950. Taʻu fakapaʻanga ʻe 2024, ko e donation, ko e paʻanga ko ē naʻe tānaki, ko e paʻanga ʻe 46,723. Pea kapau te mou foki ki he 2022, ko e anga ko ē ʻetau tānaki ʻo ʻalu pehē ki lalo. Ko e manatuʻi he tau ʻuluaki ʻaho ko ē naʻe fai ai, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e 2022 pe 2023, naʻe 70,000 tupu e sēniti naʻa nau tānaki he ʻaho ko ia. Taʻu hoko pē naʻe holo ki lalo. Ka ʻoku anga ʻetau tānaki ʻo pehē ki lalo. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga, ka ko e anga ia e tuʻu ko ē ʻetau tānaki. Ko e kātoa e fakamole ʻetau fakapaʻanga kuo ʻosi, fenga 51,600, sorry, 50,164 sēniti 38. ʻA ia ko e lahi taha pē ko e project ko eni Piula ko e 48,725 sēniti 73. Mo e pava rent ko e paʻanga 900, ko e totongi eni e ngaahi feituʻu naʻe faʻa fai ai e meʻa ko ē ʻa e Kolisi Tutuku. Mo e subscription ko e paʻanga 399, mo e travel pē ko e totongi ʻe tokotaha ke haʻu ki heni ʻetau fakataha ʻe taha, ko e paʻanga 139 sēniti 67. Fakahō ki he fakamole 2024, naʻe feʻunga mo e 27,947 sēniti 82. Ko e taʻu ni, mei Sānuali ki he māhina kuo ʻosi, ko e kātoa e sēniti ʻoku tau tānaki ko e 758 sēniti 92. ʻA ia ko e membership ko e 750, pea mo e interest ko e paʻanga 8 sēniti 92. Fakafehoanaki ia mo e taʻu kuo ʻosi mei Sānuali ki Sepitema, naʻe feʻunga mo e 21,383. Ko hono ʻuhinga pē ʻa e lahi e sēniti naʻe tānaki he taʻu kuo ʻosi, he naʻe hū e foʻi fundraising ia he konga kimuʻa e taʻu, taʻu kuo ʻosi. Pea naʻe tokotaha naʻa ne donate mai e sēniti ko e 26,200. Ko e kātoa e fakamole mei Sānuali ki Sepitema taʻu ni, feinga mo e 31,142. ʻA ia ko e lahi taha e fakamole ko eni, ko e fakamole pē ki he project ko eni Piula Library, ko e 30,460 sēniti 21. Fakafehoanaki ia ki he taʻu 2024, fakamole naʻe paʻanga 10,007,189 sēniti 85. Ko e fakamole ko eni ko ē ki he Piula Project, ko e kātoa naʻe fakamole, what's made up the amount, ne? ʻA ia ko e printer ko ē naʻe totongi he library naʻe feʻunga mo e 3,928 sēniti 07. Ko hono freight ko eni ko ē ʻo e tēpile mo e meʻa naʻe ʻave ki he library, naʻe feʻunga mo e 2,559. Naʻe refund mei he Bunnings e ʻū tēpile naʻe kumi, naʻe feʻunga mo e 107 sēniti 98. Ko e sea ko ē naʻe fakatau ke ʻave ki he library naʻe feʻunga mo e 2,737. Ko e freight ko ē ʻū sea mo e ʻū tēpile naʻe ʻave ki he kolisi naʻe feʻunga mo e 6,122. ʻA ia ko e foʻi paleti ʻe hiva naʻe ʻave. ʻŪ sea ko eni naʻe kau ai mo e ʻū sea ke ʻave ki Piula Siʻi. Mo e whiteboard naʻe totongi ʻe Maleta ki Fisi, naʻe feʻunga mo e 244 sēniti 71. Mo e ʻeakoni ko eni ki he library naʻe paʻanga ʻe 4,114 sēniti 96. Mo e ngāue fakaʻuhila ko eni ko ē ki he library, mo hono clear e ʻuta ko ē he custom ʻi Tonga, naʻe feʻunga mo e 6,047 sēniti 35. ʻA ia ko e kiʻi snapshot pē eni ʻetau fakamatala paʻanga. Ko ʻetau fakamatala paʻanga ʻoku expose pē ʻi heʻetau peesi. Kapau te ke lava pē ʻo toki ʻalu ʻo sio ki he fakaʻiki kotoa mo e ʻū receipt ʻoku ʻasi kātoa pē ai. Kapau ʻoku ʻikai ke ke mēmipa ʻi he Facebook, fetuʻutaki mai ke email atu e fakamatala paʻanga kiate koe. Ka ko e ngata pē fakamatala paʻanga, tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi fehuʻi. Mālō. Kimuʻa he fehuʻi, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻasi ai hoku hingoa, paʻanga ʻe 200, ko e whiteboard markers. Not the whiteboard, fuʻu maʻamaʻa ē ki he whiteboard. Ko e whiteboard markers naʻe kumi pē mei Fisi pea kuo ʻosi ʻave mo ia ki Tonga. ʻIo, ko e tuʻu he taimi ni ko e fakamole ʻoku toe ki he laipeli, ko e tau ko e network ko ē he laipeli, pea mo e Windows ki he laipeli, mo e fakamole naʻe kumi mei Fisi ki he network. Ko e fakamole ʻoku toe he taimi ni ki he laipeli. Pea ko e fakaʻamu, ko e seniti te tau tānaki he ʻaho ni, ʻe fakalava ʻaki e fakamole ko eni. Ko ia pē. Mālō. Toe ʻi ai ha fehuʻi kia Lenisiloti? ʻIkai, mahino pē, ē? ʻOku ʻasi ne faʻa ʻai hake maʻu pē heʻetau peesi ko ena Facebook. Kapau te ke ʻi he mēmipa he Facebook, kātaki, fetuʻutaki mai ke ke hū ko e ʻuhinga ke ke ʻilo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai ko ē ʻi heʻetau kolisi tutuku ko eni ko e Senē ni. Ko e hoko atu ko eni, ko ʻetau hoko atu eni ki he ngaahi meʻa ko ē ke fai e fili mei he foloa, Sione Havili. Ko e hoko atu pē, ko e hā e lau ko ē ki he, manatuʻi e taʻu kuo ʻosi naʻa mou approve ke hū pē, ko ia pē ʻoku fie hū, pea hū kae totongi paʻanga 1,000, ka ne hanga ʻo donate paʻanga 1,000 ʻi he ʻaho pehē ni. ʻOku toe hoko pē ke toe hoko atu e foʻi meʻa ko ia pe ʻikai? Fokotuʻu mai ʻe Pelikani ke hoko atu pē, ko ia pē ʻoku fie hū ki he kōmiti lahi ko ē ʻa e kolisi tutuku, hū, ka ke tātānaki pē ke ke haʻu mo paʻanga 1,000 ʻi he ngaahi ʻaho pehē ni ke ke haʻu donate. Ko ʻeku fokotuʻu poupou. ʻI ai ha, mou loto kotoa pē ki ai, ʻi ai ha loto? ʻI ai ha taʻeloto? Okay, mou nau loto kātoa pē. Okay. ʻA ia ko e ʻuluaki meʻa ia, te ke haʻu ʻo ʻai, Sione Havili? All right. Okay. ʻA ia ko e meʻa ia. Ko e meʻa hono ua, ko e founga ko ē ʻetau fundraising. ʻE kei hoko tatau atu ai pē ʻo fakatoʻu pe fakasiasi. ʻA ia ko ʻetau lele atu ko eni, ko e taʻu ni naʻa mou paasi he taʻu kuo ʻosi ke fakatoʻu, ʻa ia ko e toʻu ʻe fā. Ko e Longomoeloto, Siasipā, Liueli, pea mo e Piula for Life. Pea te u kiʻi talanoa atu pē ʻi he anga ko ē ʻetau fengāueʻaki, ko e lele ia ko eni ia, ko e toʻu pē eni ia ʻe ua ʻoku lele pea mo e Piula, ko e manatuʻi ko e Longomoloto ia ko e toʻu ia ko ē ʻa e siʻi kau toulekeleka. ʻOku ʻikai ke tau fuʻu loko faka-stress ʻe tautolu nautolu, ko e koloa pē ʻenau lava mai. Ka ko e toʻu ko eni ʻoku ngāue ko e Liueli pē mo e Siasipa. ʻA ia ʻoku ou sio pē ʻoku ʻasi e kau Piula for Life heni, ka ʻoku fiemaʻu ha taha ke tuʻu hake. ʻA ia ko e meʻa ʻoku struggle ki ai e kōmiti, ke tuʻu hake ha taha ke hoko ko e palesiteni ʻo e toʻu ko ia mo ke fai e ngāue. Ko e lele ko eni ko Liueli pē eni pea mo e Siasipa ʻoku lolotonga lele, ʻa eni ko eni ka ko ʻeku ʻai, pe te tau kei fakatoʻu ai pē, pe te tau foki tautolu fakasiasi. Ko e ʻuhinga he ko eni ko Pelikani ē, he siasi ko ē mo Tangikina, ko Fine mo Sisone Havili he siasi ko ē, pea mo e fanga kiʻi siasi kehe. Ko e fokotuʻu ia ko e hā homou loto, mou lea mai. Ok, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻi hono loto. Te u tala atu e meʻa ʻoku ou loto ki ai. Mou lea mai pe ko e hā e meʻa ʻe fai. Pe te tau fakatoʻu ai pē, lolotonga ko ē ʻoku tau lolotonga struggle he fakatoʻu, pe te tau foki tautolu fakasiasi. ʻIo, ko e siasi lalahi eni ʻe ua, Foʻuini, Pituila, pea ko e pē mo e fanga kiʻi siasi iiki, kau ai homau siasi ʻo mautolu. Pea ʻe lava pē ke mau donate mai ha sēniti, pe ko e hā, he ko e tuʻu ko eni ʻoku kei lele mai pē siasi Newcastle ia. So, ʻosi lele ʻa Newcastle ia he founga ko ē fakasiasi. Ka mou lea mai pe ko e hā ha meʻa ʻoku mou loto ko ē ke fai. Kapau mou pehē pē ke lele fakatoʻu, sai pē. Kapau mou pehē ke lele fakasiasi, sai pē, ka mou fokotuʻu mai. ʻIo. Okay, ko e fokotuʻu ē. ʻOku ou pehē pē au ʻe kiʻi maau ange kapau ʻalu fakasiasi, ko e ʻuhinga ʻoku kātoa e foʻi kulupu ka nau lī pē ki he faʻē taha, ē? ʻA ia ko e fokotuʻu ia, ē? Ko e fokotuʻu ē ke fakasiasi? Maʻa Poupou Maleni. Okay. ʻIo, Lili. Ke, ko e fokotuʻu ē ke lele fakatoʻu, vaha poupou. Poupou, okay. ʻA ia ko e fokotuʻu ē ʻoku ua, pea toe poupouʻi, te tau vouti? Tau vouti, te ʻi ai ha taha ʻoku toe ʻi ai haʻane fie fakalave, haʻane toe lea mai. ʻIo, Lonu. Ko e kiʻi motuʻa, ʻoku hangē ko eni ko e kakai ʻoku kei tuʻa. Ko tautolu ke tau fakasiosio, ʻoku ke ʻilo pē ho tōʻū naʻe ʻi ai. Fakaafeʻi ki he ngaahi meʻa pehē ni, te nau haʻu ai. ʻOku nau mali nautolu ki he ʻū siasi kehe, ka te nau lava ʻo haʻu. ʻOku ou ʻilo e tokolahi, ka ʻoku ou ʻi ke ʻai mai ha ngaahi meʻa pehē, ke nau ke ngaahi ʻaho pehē ni. Fakaafeʻi nautolu te nau fiefia. ʻOku manatuʻi nautolu. ʻA ia ʻoku ke fakatoʻu. Ke poupouʻi ko e fakatoʻu. Okay, ʻio, ʻAna? ʻIo, kuo ʻosi kau e lele fakasiteiti ia. Ka ko e ʻuhinga pē eni ia ki Seneni pē. Ko e ʻuhinga ʻoku tau fuʻu tokolahi. Ko e ʻuhinga pē ʻa ia ko ʻetau vahevahe. Ka kuo ʻosi lele, ʻosi ʻi ai pē siteiti ʻa Brisbane, ʻa Queensland ia, pea mo lele pē faka-Western Australia ia nautolu. Te ʻi ai ha toe lau pe te tau vote? Tau hiki nima? Okay. Te tau ʻuluaki hiki nima pē he ʻuluaki fokotuʻu mai ke tau fakasiasi. Ko ia pē ʻoku loto ki ai, mou hiki hake homou nima kau lau, ē? Okay? Hiki homou nima he fakasiasi. Hiki, hiki pē ki ʻolunga. Okay, mālō. Ko ʻetau ʻalu fakahoko leva, ko e fakatoʻu. Hiki homou nima kapau mou loto ke fakatoʻu. Okay, mālō. ʻA ia ko e fakatoʻu mālohi, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ko eni, mou ō fakaafeʻi mai homou kau ke mou poupou mai he toʻu he kuo pāhia au ia he feinga atu, ē? Okay, sai, lava ia. Oi, what will be, ko e hā, ko e meʻa fakamuimui leva ko e hā leva ʻetau project hoko, he ʻosi e laipeli. ʻA ia ko e ʻaho ni ia ko ʻetau feinga ʻetau laipeli. Naʻe fakahū mai ki he kōmiti lahi e kole ko ē ʻa ʻAmelika ko ē ke tau kau ange ki he project ko ē dormitory ko ē kakai tamai fefine. Naʻa ku sai ai pē ke tau sio ki ai pe naʻa hoko ia ko ē ke hili eni pea tau taumuʻa ʻaki ia. Ko e hā e loto ʻa e Kolisi Tutuku, pea fai ko e fakakaukau ia. Mālō, ko e fokotuʻu ē ke tau poupou ki he fale mohe tamaiki fefine ʻoku teu langa ko ē ʻe he Kolisi Tutuku Piula ʻAmelika. Naʻa nau fokotuʻu mai pē, naʻa nau kole mai pē, pe te tau kau ange ki ai, pea ko e fokotuʻu ē pe te tau tali, ke ʻosi ʻetau library project, pea tau hoko atu ki he tokoni fakapaʻanga ki he fale mohe tamaiki fefine, ʻa ia ʻoku nau palani ke nau tōpou he ʻaho kolisi he taʻu ni, pea nau huufi leva e fale mohe he ʻaho kolisi he taʻu foʻou. ʻI ai ha toe taha fie lea mai ki he foʻi project ko ia, pe ʻi ai ha toe taha ʻoku toe ʻi ai mo haʻane foʻi project? ʻIo. Kātaki pē kau kiʻi fakamaʻalaʻala atu pē ko au naʻa mau talanoa ʻi Tonga, pea mo e palesiteni ko ia ʻo ʻAmelika, mo e palesiteni ʻo Tonga, palesiteni ko eni ko Nuʻusila. ʻO ʻeʻa mai ai e foʻi fakakaukau ko eni ke tau kau ange ki he pe te tau loto ki ai. Ko e ʻuhinga pē ʻoku nau pehē kapau he ʻikai ke tau kau ange, naʻa tau ongoʻi, ko e project ʻoku fuʻu lahi ʻaupito. Neongo e lahi ʻa ʻAmelika ka ʻoku toe lahi ange project ia ko eni ʻoku nau poleʻi ki ai. Pea ʻoku ou fakakaukau au, ʻoku ou loto au, pe ko e hā pē haʻatau kiʻi tokoni. ʻOku ou tui pē ʻe ngali sai pē, pe ko e hā pē hotau ivi, ke tau piki muʻa, ke tau hanga ʻo tanumaki mo langolango ki he project ko eni hono langa fale mohe. ʻE fuʻu lahi ʻaupito ia ki ʻAmelika, pea mo Nuʻusila, pea mo Tonga, kātoa mo kitautolu. Kae hoko ʻetau kiʻi peni taha, ʻe hoko pē ʻo tokoni. Ko hono kiʻi fakamaʻalaʻala atu pē ia, ko au naʻa ku haʻu mo e fakakaukau mo ia heʻenau kole mai mei Tonga. Mālō. Mālō. ʻA ia ko mou, ʻa ia ko ʻetau project ia ke tau fai? Ko e ʻuhinga ko e langa e fale mohe, ko e fale mohe foʻou, ʻe tapu ki he fale mohe motuʻa? Ko e fale mohe foʻou, ʻio. ʻOku fakafuofua pē ʻe ʻova he miliona. Ko e fetuʻutaki mai ko ē ʻe Tuini ʻo tama. Tautolu. ʻIkai, ko e anga pē. He ko e ngaahi naʻa ku ʻalu ki Tonga he, te ka manatuʻi ko e taʻu fē. Naʻe kovi ange nofoʻanga e tamaiki tangata he tamaiki fefine. They need help, really need help. ʻA e hā, ʻa e fale mohe fē? Fale lotu, ʻa e fale mohe ko e tamaiki tangata. Naʻe ʻosi tokoni ia ʻe Nuʻusila. ʻOsi fakalelei ia ʻe Nuʻusila. Sai pē, mahalo ko e konga kehe, ko e fale mohe tamaiki tangata, ʻosi taila foʻou ia mo e ʻenga foʻou. ʻOku lahi ange tokoni fale mohe tamaiki tangata, ko e ʻuhinga ʻoku hū ai ko eni ʻa e kole mei ʻAmelika ke tau tokoni ange ko ē ki he fale mohe foʻou. ʻOku teʻeki ke fuʻu mahino mai, maʻu ange pē ʻa e fakakaukau ko ia, pe ko e hiki ʻo langa foʻou ha feituʻu, ka ko e project ia ʻoku fiemaʻu ko ē kapau te tau kau ange ki ai. Peti, ko ha meʻa ke lau ki he foʻi project ko eni? Kātaki pē te u hiki mai he kamataʻanga taʻu ni teʻeki ke mahino ʻa e fakaikiiki ki he foʻi project ko ʻoku ʻuhinga pē ʻe relocate. He ko e, kapau ʻe relocate ki he kauhala ko ē ki ʻuta, ko e ʻū feituʻu ko ē possible ke langa ai e fale mohe foʻou, ʻe uesia ai fuʻu ofi ki he maʻuʻanga vai. So the only best place pē ia ki he tuʻu ko ē kimuʻa pea u haʻu, ke langa pē he feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e fale mohe. However, kapau ʻe langa, how long will it take? ʻE affect leva ai ʻa e boarding ʻa e tamaiki fefine. Ko e tau ʻilo pē momentum, ko ʻene ako ʻalu pē ko e tamaiki fefine fuoloa e faingataʻa hono toe feingaʻi ke nau fakafoki mai nautolu ki he boarding status. So, ko e ngaahi issue pehē ni kei ngāue ki ai e kōmiti lahi ko eni ko ē ʻa Tonga. So, unfortunately, teʻeki ai ke u ʻiloʻi pe ko e tanupou ko eni ko ē fai Tīsema ʻe fai fē ia. Whether it's going to be where it is now, pe ko e relocate, ka ko e palopalema ko e relocation, ko e feituʻu ko ē ʻoku best ko ē ke fokotuʻu ai pe langa foʻou ai, ʻe ʻikai ke lava ia fakahoko ai ko e ʻuhinga ko e maʻuʻanga vai ʻoku fuʻu ofi ki he maʻuʻanga vai. So, that's the last. Ka ʻoku ou ʻiloʻi pē au ia, ko e proposal ko eni ko ē ʻa ʻAmelika ko eni ko ē, ki he fale mohe foʻou, ko e 1.2 million Tongan paʻanga. That was 3 years ago. So, kapau ʻe toe requote he taimi ni mahalo pē ʻi he 1.5 pe ko e 1.7. Okay, mālō. Kae kehe, tuku ke toki relocate ia ke fai ʻe nautolu. Ko e meʻa ko ē ke tau meʻa, tau paasi, ʻe te tau hanga ʻo, te tau hoko atu ʻo tau tokoni hoko ko e tau next project ko e fale mohe, tau tokoni ki he Kolisi Tutuku ko ʻAmelika. ʻIo? Okay. Mālō. ʻA ia ko e tau ʻosi ia ko e tau fakataha. Fakamālō heni ki he Sekelitali, pea fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotoa hoʻomou kei nofoʻi mai ʻetau fakataha, pea ʻoku fie fakaʻilongaʻi pē ʻa e kiʻi fakamālō pea mei he Kolisi Tutuku, ki he tangataʻeiki Vice President ʻo e South Pacific Division, Faifekau Maveni Kaufononga. Ko e taha foki eni e kau faifekau kuo aʻu ki ai e tamasiʻi piula, naʻa tau misi pē, pea ʻikai ke tau ʻiloʻi ʻa e tataki ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki he tamasiʻi piula mo e taʻahine piula. Toketā Betty Mason, ko e kau taki muʻa eni ia ʻi he ako ʻoku tau pōlepole kotoa ai. Pehē foki e fakamālō ai pē heni, fakafofonga ai pē ki he tangata malanga ʻo e ʻaho. Mālō hoʻo lava mai. Naʻe teuʻi koe ia pea mei piula hangē naʻa ke fakahua ʻaki. Pea kuo ke lava atu ki he Siasi Tonga hoko ai ko e faifekau. Ko e maama ia ʻo piula ʻoku ulo pē ha faʻahinga feituʻu pē. Pea ʻoua te tau tokanga tautolu ki he siasi fē ʻoku ʻi ai. ʻE ulo pē kiʻi maama ia naʻe tutu mei piula ia tautolu kotoa. Sai ka ko e fakamālō fakakātoa. Mālō ʻaupito e lava ia ʻetau fatongia ki he ʻaho ni. Pea te tau toki tukuange leva ki he tangataʻeiki faifekau, ko ia te ne hanga fakahokohoko atu ʻetau polokalama, ka mou kātaki pē ʻo kuikui pē, ka te u fai haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, toʻoa homau loto he houa ko eni. Mau tuʻu he houa ni pea mau sio ki mui. Pe naʻe anga fēfē ʻemau ʻi he ʻaho ko eni. Mau fakamālō ʻEiki ko e tofa hala kuo ke hanga ʻo ʻomai ke mau fou mai ai. Mau fou mai he Kolisi ko Piula. Mau fou mai he ngaahi vaʻa hala kehekehe, afe atu e afe noaʻia, mo e afe atu e faʻahinga ʻo afe ʻo lelei. Ka ko e meʻa mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, ʻoku mau ʻi heni ke mau fakamalumalu kotoa ko e taʻahine pea mo e tamasiʻi piula kimautolu. Ko e naʻe fai ki ai e lave, ʻoku fiemaʻu pē ke toe fakaʻofoʻofa pē ʻa Piula. Fiemaʻu pē ke toe malu e ʻapi ko Piula. ʻIo, fiemaʻu pē ke mavahe. Ko ʻemau lotu ia Tamai. Ko eni ʻoku ke ʻafio mai kuo mau lea kotoa he ʻaho ni. ke mau fakamālohiʻi homau nima. Ko e ngāue ʻoku ʻamanaki ke mau fai ʻoku mau ʻilo ko e ngāue ʻoku lelei. Tokoni mai ʻEiki. ʻOmai ha ivi kiate kimautolu, tamasiʻi mo e taʻahine Kolisi Tutuku kotoa pē. ʻOku mau tekaki atu ki he ʻaofinima ʻo e ʻAfiona. Fai koe homau uoʻi, pea fai homau fakataau. Ke mau taau pea mo e tamasiʻi, pea mo e taʻahine Piula. Mau kole kotoa eni ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, mālō. Mālō ʻaupito, ko e kātaki fakamolemole kau tangata ko eni ʻa e tuliki ko ē kiʻi fakaongoongo atu kia Lili Senipulotu, pea mo Maleta, ke teuteu ʻetau lunch. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ko e kai hotau laumālie, kai mo hotau sino. Ko e konga hoko ia ko ē, pea toki hokohoko atu pē ʻetau polokalama. Lolotonga e taimi ko eni, tau kiʻi teuteu leva ki heʻetau polokalama maʻu meʻatokoni hoʻatā, kau fefine, ʻe kole pē ki heʻetau DJ ko Lenisiloti, ke ne tātā mai pē ʻetau kiʻi fasi, ʻe ʻange pē kiʻi faingamālie, miniti pē 5 ki he 10 ke nau teuteu ai. Pea kātaki kapau ʻoku ʻi ai haʻo ʻaitemi mo ho toʻu, pea ke fetuʻutaki mai kiate au. Ko e ʻuhinga ko ʻetau kamata foʻou eni. Kapau ʻoku ʻi ai haʻo ʻaitemi fakatoʻu, fetuʻutaki mai kiate au. Pea kapau ʻoku ʻi ai pē haʻo ʻaitemi pē ʻaʻau tokotaha pē ia, haʻu pē koe ʻo tala mai. Lolotonga ko ē hono teuteu mai ʻetau maʻu meʻatokoni, fakatokangaʻi ange, ko e kōmiti lolotonga. ʻI he peesi ko ē ʻa e kōmiti lolotonga, ko koe ko ē ʻoku ke loto vela koe ke kau he kōmiti, ʻoku ke tala mai pē koe kae ʻeti koe ki he peesi ʻa e kōmiti, ʻoku ʻosi ʻi ai e fika ʻa e ʻakauni ko ē ʻa e Kolisi Tutuku. Ko ho ʻinasi ʻoku taʻu kakato ʻe taha hoʻo tātā au. ʻA e ʻinasi ko ia, taʻu kakato ʻe taha. Ko ʻene aʻu mai pē ko ē ki heni, kuo maau hoʻo ʻinasi ʻo hono fakakoloa ʻi he taʻu. Ko e ʻuhinga eni ia, pea heʻikai te ke ngāue pōpula koe ai, kapau heʻikai ke maʻu hoʻo ʻinasi. Ko e feinga pē eni ke tau feingaʻi hotau Kolisi Tutuku ke tau manatuʻi ʻa Piula. He ko e meʻa eni ʻoku mālie. Ko e ō ki he ngaahi feituʻu kehe, talanoa ia ki he meʻa naʻe fai ʻe Piula maʻau. Pea aʻu ko ē ki he ʻaho kolisi, fio hono kumi pe ʻoku kei fē ia ko ē, he meʻa naʻe fai ʻe Piula maʻau. Ko e tuʻu ko ē he malanga mo e ako mo e fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, polepole ʻaki ho Piula. Kae aʻu ko ē ki he meʻa ko ē ke tau tokoni ki Piula, fio hono kumi ia pe ʻoku kei fē ia ko ē. Ko ia ai, teuteu ʻetau maʻu meʻatokoni, Lenisiloti, tātā mai haʻatau fanga kiʻi fasi, 5 pē ki he 10. Maau pē ko ia, ke tau ʻunu mai leva ki heni. Fakatokangaʻi atu naʻa ku fiemaʻu he kau fefine ke set up ʻa e fanga kiʻi tēpile he ki he meʻatokoni, ko ia ʻe fakaʻatā atu ʻa mui ko ena ke set up ʻetau lunch ka tau toki hoko atu ki heʻetau